Oke guys, dicocol embul. Oke guys, kita mancing lagi bersama rekan-rekan nih. Kita mancing bujair dengan menggunakan umpan lumut. Sama Bang Cimik, Bang Ipai dan Bang 11 nih. Yang penting mancing. Oke, sip. Oke. Ayor guys. Dua guys. Mantap. Oke, keren. Dapat 2 kail. Ayan. Guys, bang. Balik lagi. Oke. Dapat lagi. Lumayan lah, 3 jarian. Ya. Mantap. Babonnya dapat nih. Jari. Berapa itu? 4 jari ya? Nyampe babon guys. Widih. Oke guys, ini hasil dari teknik apa namanya? Apa ya? Dredging. Minyak dong, dinikmatin. Jangan kedebuk-kedebuk, kok udah di atas. Selelenya gitu, comot. Ya. Iya, bikin mama ditariknya itu. Karena kan pemancing kan sukanya tarikan gitu. Iya, jangan bawa. Guys, seperti biasa waktu mepet sudah menjelang azan, kita break dulu. Oke, kita tunggu video berikutnya sama Bang Cewik juga akan mancing lagi nanti sama Bang Ipai. Oke, Si Raja Bang Ipai Comot. ya. Nanti si Raja Comot nih. Iya. Kita lanjut lagi nanti, oke. Terima kasih yang udah nonton videonya. Tonton terus videonya, oke. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.